Kaʻe hage la Aloisio, hage la ko te kolo ʻaeni ʻo Mataʻutu, hage la ko te temi neʻe ke faipule ai, kaʻe tahi fono ʻa Tui Mataʻutu, kaʻe ke fakaaʻu ʻo kau ki te fono ʻaia. Ko te fono la ʻaia, hage la ko te ʻu palalau ʻe fakahaga fuli kia Tui Mataʻutu, pe fakahagahaga atu kia koe, faipule? Malo ia Soana, ko te fehuʻi ʻaeni ʻe ke ʻomai hage ko he fono ʻa te pule kolo. Ka alu ki ai te ʻaliki, hage ko te faipule, pe ko te kivalu. ʻE maʻua ʻe ke alu ki ai. Kapau la ko he tagata ʻa te kolo ʻaia. Maʻua ʻe ke alu ki ai, pea ko te fono ia, fakahagahaga pe ia kia Tui Mataʻutu, he ko taʻana fono. ʻE olo pe te ʻu ʻaliki ia ʻo tokoni. Tokoni pe ki te gaue ʻa te pule kolo. ʻE kehe pe ia, kehekehe pe ia. Pea ka hage la ʻe tae he fono ʻa te faipule ʻo te palokia Aloisio, ʻe ʻi ai tana ʻupu ʻaeni neʻe fia vaevae ki te potu ʻo tana kau ʻaliki. Koia pe ʻae ʻe ina avahi, pe ko ai leva ʻae ʻe tonu ke ina taponu ʻi te fono, ko te faipule, pe ko te molofaha? Ko te koga ia Soana, ko te faipule pe ia ʻe ina felogoi mo tana kau pule kolo. Pea mo te ʻu ʻaliki faʻu. ʻE kau ai pe mo te ʻu ʻaliki faʻu. ʻAliki faʻu. Pea ko te faipule pe ia ʻe ina fakaha te ʻu logo. Pea ʻosi, pea feʻaveʻaki ia e te kau pule kolo. Ka tonu tahi pe natou te kau pule kolo mo te faipule. Pea fakaʻosi pe ia te ʻu ʻaliki faʻu. Ko te ʻu koga kua fakatuʻutuʻu fakatahi ki ai te faipule mo te kau pule kolo. Kua tou fai ʻaki tatou. Aloisio, ʻi te temi neʻe ke taki ai te maʻuli fakafenua ʻo te kolo ʻaeni, pea ke toe taki ai te maʻuli fakafenua ʻo te palokia. Koteā te ʻaluʻaga pea mo tau sio ki te ʻu agaaga fai ʻo te maʻuli fakafenua ʻa tatou, mo tatou ʻu agaaga fakafenua, ʻi te temi ʻaia fakatā mai la ki te temi ʻaeni? ʻE ʻi ai he koga kua fetogi, pe kei tuʻumaʻu ai pe? Ko te ʻu koga ʻaeni Soana ʻe ke toe fehuʻi mai ki ai. Io, ko te au ia au heʻeki fetogi ia. Ko tona pe ʻu agaaga fai. ʻAe tou sio ki ai, ʻe hage mole faʻa alu mo te ʻu fakatuʻutuʻu ʻafea. ʻEi, ʻe ko te ʻu koga ia ʻaeni ʻe fai, hage pe ia kua toʻo fakamalohi pe ia he tahi. Kaʻe mole ʻaoga foki. Mole ʻaoga ia, mole ko te tuʻulaga ʻe gaue tahi mo te ʻAtua. Mole ko hata tuʻulaga pe ia kita. ʻE foaki mai te tuʻulaga ki he tagata, ʻe gaue tahi mo te ʻAtua. Pea gaue tahi mo te hahaʻi. Mole gaue tokotahi. Kapau ke gaue tokotahi, mole ʻuhiga te tuʻulaga ʻe ke nofo mai. Ko taku sio ʻaia Soana. Aloisio, koteā te ʻaluʻaga pea mo tau ia maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te kupu ʻaeni ko fatogia? Io, Soana, ko taku maʻu ʻi te kupu ʻae ko fatogia, ʻe kua fakaui pe ia ʻihi ko te, kaʻe mole ko he koga ia ʻe mamafa. Kua fakamamafaʻi pe ia te hahaʻi. Temi ʻaeni. Tou fuafua pe ko te ʻu koga fuli ʻe tou fai, ʻe haʻu ia mai te ʻAtua. Neʻe ko tana meʻa neʻe hoko kia Apalahamo. Neʻe fekau te ʻAtua ke fai la hona molaga. Ko taku tui ʻaia Soana, ko te meʻa neʻe mole foki he manu ʻa Apalahamo. Ko tona foha pe. Olo, ʻi te tui ʻa Apalahamo, ʻe alu fai te failaulau ʻaia, fai ʻaki tona foha. Pea ko te ʻAtua foki ʻe ina ʻilo pe te loto, moka kita loto moʻoni ki ai. ʻE ina foaki mai pe te meʻa ʻae ke fai ʻaki. Koia la neʻe taʻofi ifo tona foha tuku. Ko ʻena te manu mo fai ʻaki tau failaulau. Koia la ʻi taku fakakaukau Soana, ʻe au maʻu mai pe mai ia Apalahamo. Taku tui. Ko te molaga ʻa kita fai ʻa kita, mole ko he fatogia ia. Kua lau pe ʻihi ko te fatogia. Pea ʻe ina haga natou ʻo fakalalahi, kaʻe ko au, Ko te fatogia ko tota molaga. Molaga. ʻE kita foaki ki te ʻAtua. Kapau ʻe foaki ʻo kai e te tagata, ka kita foaki kita, ko te ʻuhiga ʻo te ʻaho ʻaia, ʻaho lahi ʻo te ʻAtua, hage ko te Asopesio, te ʻu ʻaho lahi fuli ʻaia, ʻe ke foaki koe maʻa te ʻAtua. Pea ko te ʻAtua, ʻavatu ke maʻuli ai tahi kaiga lotu. Io. Taku tui ʻaia, Soana. Tau tui Aloisio, hage pe ko tau tuku mai, ʻe ʻi ai te ʻu aga fai temi ʻaeni ʻe ke sio mole kei tatau ia tona faʻahiga fai. ʻE ʻi ai he tuʻania ʻe nofo mo koe naʻa kaku atu la ki hina temi kua puli ʻosi ia te ʻu aga fai fakafenua ʻae ʻa tatou, tafito pe kamata ake mai pe ia te ʻu aga fakaʻapaʻapa neʻe akoʻi mai e te ʻu kui ʻi te taʻiake ka hoko mai. Io, malo pe Soana tau fai mai te fehuʻi ʻaeni, ko te fehuʻi maʻuhiga foki. Sio koe Soana, ʻe moʻoni tau fehuʻi. ʻE tou tuʻania te ʻalu ʻo te maʻuli. He mole ke tou toʻo pe ʻi te maʻuli fakaʻuvea. Kua tou toʻo ia ʻi te temi ʻaeni, te maʻuli fakamatapule. Tahi kua tou sio pe ʻi te televisio, ki te ʻu meʻa ʻe ha mai, mole ko ni meʻa ʻe lelei. Koia ʻe au kole pe au ki te tamai mo te faʻe, kataki pe ʻo fakahinohino te ʻu fanau. Ko te koga pe ia ʻe au kole ki ai. Fakahinohino te ʻu fanau ke taupau pe te maʻuli fakafenua ia. Tuku kehe te maʻuli fakamatapule ia he ʻe pe tona temi. ʻAe taupau pe te maʻuli fakafenua, te feʻofeʻofani mo te fakaʻapaʻapaʻaki. Aloisio Fulitui, kua fakamalo atu. Koʻena la kaiga katoa ʻe fakatahi mo matou ʻi te afiafi ʻa te katoa atu pea mo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te tamai ʻaeni ko Aloisio Fulitui. Tona hoko atu ʻe hoki na toe fakakatoaʻi atu pe anai ʻi te ʻu vahaʻa ka hoko mai. Ko matou tau ʻi nei mo ʻofa atu.